Sagrados ya. ¿Qué tal? Buenos días. Estamos a las 7:30 con el Pato, acá pescando Paso de la Patria. Paso de la Patria, un lugar hermoso en Corrientes, y qué mejor pescando con el Pato. El tercer dorado que estamos sacando y ya lo estamos largando al agua. La verdad que es impresionante la pesca. Vinimos desde Campana, Buenos Aires, súper contentos con el Pato. Vamos a largarlo, pobrecito. Wow. Ahí se va. Chao, papá. Qué hermoso, Lola, qué hermoso.